Sahi kayamuki mamangi wani Kristapta lising amaga chamapan nifumathoi ingda thengnakhibani Rati lairembigi nupa kam haiba lai aduna khongda leiringai matam khongna chatpagi penba leitaba chaningduna ta leiba uningba khangningbagi ikhau langbana lamjingduna maikai chalai khangdana pangchatta chatlingai matamda ukhibani khangkhibani numit ado October thagi ayukamani Manipur gina mera thani nungju tha loi khiduna khongkhut kangba matam oibata natana langbal nungsa lauchi koiba ngamdaba adu su hau khiduna nungsa mengtharaklaba uhai wahai mullaba pukning hakchang nungai hanba matamni matam masigi Manipur tampaki phajaba saktamde loinaiba wahina singthaduna phongamde haibase mera thagi thabal ubada hektamak khangba ngamgani ngasi asini aikoina chawbagi surprise thengnarugadaba ayukki leichil phajana thare adubu ayukki pung mapan tarakpa matam adwaidade leichil patharakle numit masak ure nungsa lumbu sarakle mi pumnamak matu maman khinglakle haina khiba matungina makhoi yaurakle chawba sarat ibohal chandramani aikoi thongalda cycle mandila khofang khinglare aihak piron selaga cycle in thoktuna mapan thorakle pukningda nungaiba phawi amukta udriba leisabi ama uragani magi makhut mahau tangani yaimbi sahi 13 surabi matam phana phaja khalakli bi leisabi ni Ingrezi pauroda hainabi sweet 17 haibaduni mathok karakli bi sanauni chawbagi thamoi tanik mihul dang chongbi ni thakha phalli inchi kunthani oigani inchi kunithoi kulhumdoi gi chenglaba khwang thakta haina humna sanajari bini sagol maitani kulai kuchu apan bini mi pikte tingda yangda ningthi bini Put manga inchi taruk lom wangi naton tumtak mit laurap pothaba leitana koirei leina yengba mit na hani yengsinnadana mit laubini tabum ba pambomni agni lehaugum pumbum khosani samna harabada mabu hek uruba khudingmak mitpham hongdokpa ngamdabi loina janingbi chana janingbi mitani chawbaga yaimbiga Mamangi chahida Imphalda khangnakhi numit aduge ayukta chawba mahaki maibungo ibotongida chaloi maduda maga yaimiga thengnakhi yaimbi magi maibungo da khobaki saitamnamni hek ubamaktada mit mari michanakhi khangnakhi naksinakhi chanarakhi Imphalgi mandop kayada yaimbi kangi khobaki isai Zolon gi nupi pala basok kaya sakhe phangnakhe yamna thuna maming chalakhe khwaina khangnarakhe kumgi zolon loiraga mayumda chalamdaida chawba unaramkhe ta chawba chak chaminase nongma khangabokta lakpiyo asum hairambani wafam asimakte aikhoida tamthokpadi tawdana chawbana surprise amani Leisabigi makut tangadoribani haiduna aikoi cycle tongduna chatliba sini aihakna cycle induna torban yangbi sorok yauraga makhoi mayamga kaungnaringai matamda meragi niyam lairik tarubi abok choinau aikoina sonu kaujabiga loinana mamanabi thorani sangbanabi balbok mayom amamam paiduna aikoi thongalomda lakhi aibu ubada Masubulu na tawjabi abokna balbok mayomdo ingonda piraga hanglakhi mani kadomda chatkadawribana abok thorani sangbanabi naso magi balbok mayomdo akhoide pirakhi aikoi balbok ta yawba lafoi chu kafoi awathabi kabok ladu kangsubi adu nokna yenaduna chaminarami aina abokta aikoi sum koiruge tawbani hairami makhoi ani aikhoina sabadu munna
nok mi tawna nungsi na yenglaga hairakhi nganta halau ko aikhoi makha pangna thauthare matam maduda moirang khomgi torban khuning thektagi thumbu thong taraga singjamai yoba torban yangbi sorokasi state highway lambi achobani angang ba cheki concrete thai moirang khomdagi kha pangna chaliba national highway kunthra mapan suba Burma road se matam dudadi khong lambi ni ufulna khu yawri aikhoi changchat amada wari sana sana thorakpana singjamai yawri thonggi phairel da cycle nga salaga hengan yonbi ine dagi lebak hawai angauba paisa amagi leiraga thongda leptuna chana ngai hak wari saraduna noklammi wari gi machak awat palaite singjamai thong thombu thonggumna una makhong oiba athaba upakna khara thaba nakal ani da phairel happa ina mathak kuppa thongjauni lining tho khaidem tembagi mapada sarame singjamai maruoina sing amasung e gi kaithel ni hojiki kaithel gi maruori ba mafam ase matamdu da pat ni tharo thambal salame te khau pat haina khangnarame leba khawai ango ba cha ba hek loibaga aikhoi te khau pat ke atheng bada satpa mana ke laba thambal ama ani amadi irang langba nungsitna yeibada ithak macha hauriba ipak to yengna thawal lambi da makha pangna muk thawtharame matamduda Manipur pumbagi mising supnagi lak mangatani lambi asida kumai phiong matam natana mi yamna kungna chatte hawa gari passenger puba sugnu tana chenba gari amatani hawa gari kabaso sana konungi maharaj ki yauna ani ahumtani numit khudingi chenba sunate pot puba san gari khara cycle tongba khara sagol tongba amani natana atai di khongna namna chanaba ngaktane aduna aikhoi ining tamna lambi thanna sandoktuna thorame cycle tongba aikhoi bo ina khunma machani haina mina su sanman tawi aikhoi mayeng bam lairembi oyoi na tai thanam laga khongnang lambi mayai hobi lanthokhtuna haitharakpana tharo thambal thangjing thanna horaba kakwa patla le naurem laikai nursing deva khawa yore lamdang asi yorakpada ayuk angan mada haithaduna waithaudagi ngatona tek patik lobe lokmai thanna ngatona haplaga kokthong naduna chakcha mangda nganna teklingaida sana kaithel moirang khom bazar kaithel achauba khwairamban bazari hongnaba chena haigalaklibi ngayon bi nupi sing thengnathi nupi sing ado chahi 18 kundagi nifumari nifumanga phawbagi lengani manglum living aktani panek pidon singkhatuna selibi khwangda khwangjet laklibi makokta thongliba lukmai do balance kaidana lengdana puraga makhut ani phat haiduna hut leiduna maitana sabada khongna netpagum chena chongna chatlibi sing adugi khwangjet ki fijinna pirana haiduna chen kiba mitki kumaini aikhoina angang oiringaida makhoibu waithau sagol haina laknai madu makhoigi asawbini makhoina tarabadi akampet thangna aikhoide chairei ngayon benupi waithau sagol singase ayambana naurem leikaidagini nga pum thadanaba barap hapagi system leitrengai khong natana hawa gari na chingba transport leitrengai sagol gumna chen batavani natrabadi nga du pattuna namat chitpa tadoribani ayuk nganna hogatuna chak ising na chingba thong thakpa imung manungi kupnom macha mawa maku manemgi seba loiramlaga mail mapan lapna leiba waithau pat tamna haithaduna ngaton tikluraga ayuk chakcha mangda moirang khom sana kaithel yaunaba chen khalaklibi maitai jati gi sen thumgi khurji pairibi maitai nupi singi thongna thagatningai ni chingman umang narak mongsong lawai thawai makhoina yaudaba lam kari leiri malemgi itihasta maitai nupi gumna akhang kanbi kadaida leibage awoiba makne maitai nupi singde imagi masak oibini maitai nupi bu lepnamak luna tawpham thokpane hojikte waithau ngaton mutkhre waithau sagol su sian khidre aikhoi asum thawtharakpana Kanchipur langthaban konung lanthoktuna lelong yore matamaduda
Naurem Lekai Makadagi, Lilong Pauba, Mita Dabalam Hangni. Soroki Weda, Mafam Karada, Tamna Tambal Salabasu, Ayam Mafamda, Kang Labalishang Hiden, Tanga Patle. Soroki Yetta, Matamamada Sifai Paltan Leramba, Pak Lavalam Pak, Napi na isang sang na horaba, Lang Tavan Jingdon Pauba, Asang Bagali Cha Tabagum na Sandokre. Lang Tavan Jingtak Talaiba, Angoba Pura, Amadi Jingkada, Sanatongi, Atek Akai Labaduna, Konung Oirami, Haibatakli. Kanchipur Lamhangda, Mongpam de Yumba Cross, Ani Ahum Labaduna, Sifai Paltan Lairami, Haibakangali. Kanchipur Lamhangda, Soroki Manakta, Mongsong na Kupsilaba Gambir Singh Maharaj Kimang Purale. Yang Sinbidabana, Purado Tek Kaire. Matam Madudadi, Ekoina Madu, Kanagino, Haiba Pauba Kangri. Lilong, Impal, Iril Kongba, Irong Ahungi Tin Pam Tritane. Srigavinda Avatar, Kainagi Taibong na, Lang Tavan Konung Tamna Lengak Pagi, Isingi Kongsat Ki Aroiba Pantung Pamne. Manipurda, Pangal Singhi Ahan Bakunda Pam, Lilong Pauduna, Jumdring Jumna, Ekoi, Usoi Pokpi Pat Pauba Taurame. Pangan Kun Lilong Matam Aduda, Usoi Pokpi Rom the Sandoktri. Usoi Pokpi Ising na Nik Lauba Patne, Hangam Tavi Lamhangni. Subtu Karongalonaba, White House Singkongda, Usoi Pokpi Soirene. Usoi Pokpi or Padaning Sing Lake, Pakang Leishavi Sing na Tazan Ramba. Tungnagadra, Tungnaroidra, Ken Yang Mamakalama. Matam Maduda Chanaramba, Krishna Janma, Taurani Janmada, Taro Chaba, Kihom Chaba Chatpa Pakang Leshavi Singna, Yang Naramba Kenni. Naiko, Kainomi Yankisi. Ehak, Cycle Legi Kumtare. Cycle stand Tadaduna Tamle. Aduga Soroko Tainava, Usoi Pokpi Patpan the Hoba, Zarot Pambi Anidagi, Mana Mamam Talaga. Maring telahibagi Ching Mayok Nana, Nong Pok Ona Leptuna, Zarot Mana Ani do, Toki Kiselaga Ching Bada, Toki Edo na Tok Nadre. Ay Harawi, Momon Noki. Makoyata iso, Cycle de Kumtare. Aina, Monda Yam na Nungay na Noki Badu Hoba, Chandramani na Hangaki. Karino, Natanda no Iduboa. Ay Gido Yanare. Kanagi Yanariba, Ibohal na Hanglaki. Guniga Aiganida. Se, Urabase, Anize, Seto Patuk na Bayadrise. Aina, Zarot Mana, Toki Kisiado, Makoida Ulame. O, Aduere, Chandramni na Heraki. Hoine, Hozikti Kayam Chanariba. Nahan, Krishna Janmanumita, Taro Chabalak Minava Dudade, Magiga, Aigiga, Suksan Chanadavane. Kibaga hekta na thokpane ai thawai kaya da wagre mazu thok na nungai gidra pone hojikti ai kaya da nungai raba nakhoi su yengodana ai gide yengdrosu yare panji na paknai hai chandramni na khumaki chawba sarat ibohal patpan na sangsinduna zarot pambi ani dagi sina ai sina ma haiduna Zarot Mana Mamam Talaga, Mana Anido Toki Kisine. Sarat Ibohal Anigide, Amuktang Kibada, Setok Paktok Navayada, Kanna Kisine. Zawagide, Omlak Hanna Kibabu Hektanan Tokne. Zawba, Matwai Kaya Nungaite. Haraki. Aigiside, Nantoki Dori Male. Ipai Pugi, Omlak Yang Babu, Mangoloide. Kangdene. Aikoi na ngasi salibasidi bahai chawbagi ni do uren leiramdadana tok lerani aina nosanki pung tara tarakle khunggang lamda patyada karida leitha huba pantha huba leichil su takre aikoi su usoi pokpi gi patpan dagi waithau chingon lambida oida ching yetta suptu karong pat chingphu ching karaga cycle thoropana Manipur Maharaj ki Sangom Sang Kairan Pham Pauduna Waithau Thong Waithau Soiren Yaure Matam Maduda Waithau Chingon Mi Tadre Subtu Karong Pat Oire Aduna Waithau Soirel Yaurabatada Mitin Taba Phangi
สวยเรนดางาพาวาอินจิงบะลูไกบะงาติกปยอนบกิมยามเต็นดุนาลางบันตนะไว้เท่าจิงกอนปุ่มบะเจ็กมกเหลาเดวลำนี่ไอ้ค่อยสวยเรลดาจังดุนาเยงเลยไว้เท่าปัดกิสวยเรนดางาตวนพาบมุกพจบดริสาอัตยมาพัมดาปากนาอูบะพังไว้สวยเรนกิสวยปันดากะโบรุกุนดกิเฮนทอมเลปาตกิสวยเรลตัมนาอิสิงอิเจลนายนะเซนทารักเลอิเซลกะลอยนะนะลำเจนตานะตานะดุนเซนทารักปังามายามาดูสวยเรนกิปันดาเทงโลวดาขังดุนจงขลักปังายามาดูนะนุงสามังอันดาลุปากิทักันนงทางกุปปกุมนาอิรังลังนะคันบาดูมิดกินุงายระบกุมัยนี่ขังดุนจงขัดเอาดาบังอาสิงอดุนะอิเซลกะลอยนะนะลูมนุงดาจังดุนะลูอดูปิกปิกทันนะมินิตหงคุดิงกิลูไกดุนะพุงขายมากิมนุงดางาตวนช่างใบไพ่มาดูลุกตาให้บดีอาคันนับจางกิทุมกตะอ้นดุนะไงอ้นบิสิงอดุนะเลยดุนะไกเทียนนังนับปูขีปาดจาบกิเซงเกามีกุบขรตดาเซนนับปิกปิกทัลเลสวยเรลสิกิมาทังดาทงขามาทังดานิงทีคงปาดเลยสวยเรนดางาตวนพาบังไงฮักยังลำละกะไอ้คอยไว้เท่าทงลานดุนะโอยดาปัดเย็ดจิงเลยบะจิงลำบีดาตั้งเจงคงนางคงเยาระเคจิงยาลำบีมายาเผาบะนิกลาวในเลยรีบปัดกิสิงมาทักตานุมิตกิมังอาลนะยัยบดาอิรังลังบะปัดกิอิปากวางมาดายัยเทวิคนป่วยเรากายนะจิงเยงบดาตามนะพุกมิงหุยยัยเทวิคนสมาสนะอินทกละบะมีสิงเกลัยพัมเนมาค่อยบุลอยดาทาระบะมีให้นะข้างในตั้งเจงคงนางคงดาจิงลำบีลอยระดุนะทวาลเกียมทวาลเฮาขับเฮาดุนะจัดลำมีลำบีดาเฮากสวราเรนจัดนะคุรมีทินดนะทวาลตุเรนทงลานดุนะทวาลไคเทนเยาเรนุงทิลไคเทนโอยบนะมีตินเรทวาลตอมจิงทวาลโจวาทวาลอทบปัมมณีปูนิงตัมบกิอรอยบลานสกนพัมลานพัมเนทวาลตอมจิงโอยเดธรรมทวาลโจวาเผาดุนะอทบปัมเยารักปะอารมณ์ทงลลัมได้ทงมาจินดาข้างบกลมได้กิลากปะเลยชาบีปุรักปะไซเคิลหุ่มมารีขักโกกแหกเทงนาเรไซเคิลได้ปุรักปีมาโกกคุมบีเลยชาบีอมันกอรักเคตาเจ้าบ้าก็ได้เดนอไอ้คอยไซเคิลขามีกุมไทยมาคอยสุโรยนะขามีกุมไทยไม่ก็อนสินนะดุนี่ยังไงในหักเล่มินเนเลยชาบีดูนะเจ้าบุตรอนสินดูนะตาเจ้าบ้าไม่ยามก็ได้โยกได้บ้านอให้มายามบีให้คุยดีนักคุยได้หลักปะนี่อะดูกันนั่งน่ะเขาสิก็ได้ด่ายามบีน่ะเจ้าบุตรกว่ามาตับอเมลานะให้รักheเอกาสินีตอมบีแต่บุงคุยได้กว่ามาตับอเมมัมลาโลยามบีฮิรังลางีเอกาสินีตอมบีน่ะไอ้คุยได้กว่ามาตับอเมมัมลาลักheไอ้คุยชัวแต่ชาบินะลาลักปะดูดาฮาราวดูนะสุนุยามบราฮิดักมานายาวบราอมัตตยังดนะโกกเฮกหกชินดูนะโปรกเฮกตะไซรัมเมตนาวรวียามบิอุบดาไอ้คุยปุ่มซุ่มสมบัติเคมาคุยบุปรักลีว่าไซเคิลทอรกปะปะขังสิงอดูนะไอ้คุยดามามิดคารับเพียงตุมินเลยยามบินะโคนนรับนะนุงสีนมาคาตาระเคตาเจ้าว่าวารวิบยาเดไอ้คอยกอรลีลาอมกีจัตตะบยาดดุนจัตละบันเนงสีนุงทิลตะวดบันเนยาริปกตะมาทั้งนงมามุกเลงบิโรเจ้าว่าอิงักนะให้พัมโตพัมขังดันเลยริงไงดามาคอยไซเคิลทอรกปะยาอิมบิปุรักปะปะขังอดุนะจัสสิเทียงระเนมาคอยไซเคิลตงขัตุนะอดุมเท่าเครเลยชาวินาลาลักปนีให้ดูนะฮาราวนะหกสินกิบปานะดูฮิดักมนาขระเฮนะยาวรำดูนะสารัดอิโบฮัลจันดรามณีมกกเงาดูนะอารมณ์ทงไม่ยาดพัมทักเรดาวยาดระวายามบินะเซอร์ไพรส์บีรำละบะเจ้าวะมาจินดมุรุมสวนดูนะมาคุยกิมนักตะพัมทักคีสวนคีไอ้ดีมาสิอุสวยปกปีดาดุมจิงนะระบันนี่ไอ้กีกว่าดูสุนุขระเฮละมาเลยสีจ้าพัลเลยไอ้เนี่ยสมยังทกิบดา
ꯑꯊꯣꯛꯄꯝ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ ꯈꯔ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯗ ꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯧꯕꯤꯂꯥ 5-6 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯃꯤ: This stone show the enclosure in which Lieutenant C.J.W. Grant, Madras State Corps, with 80 Sipahis of the 12th Burma Regiment Bengal Infantry and the 33 Gurkha Rifles Bengal Infantry, encamped and successfully defeated against the troops of the Manipur state from the 1st to 9th April 1991. Erected with the approval of government by the Superintendent of Manipur State, November 1904, H. Maxwell.